masih ring kauh. Pang ada apa krana nak ngrerasi ngkah to ada. Nah, jadi, ajaknya sih nak talinya. Itu cara ini pinter tuh, matinya tuh kedua, bagian itu. Lo kan lalu tentu. Oh, gitu. Nah, kena oleh satu. Awak tiang jero, tiang mesakwa, pang kemudian raga di Bali. Ngurusin nak, apa dané bena misi nikah. Kedurin antuk mapandes dan bulan puniki kawit. Mengah ring aksara wajib kala tatu. Duké nguni Ida Sang Hyang Siwa sareng Ida Hyang Déwi Durga masesanggan. Macecingak ring jagaté, rauh ring luhuring segara. Wénten angin nglinus. Mungkah busanan Ida Déwi Durga, Déwi Parwati. Déwi Parwati. Metu kaman Ida Sang Hyang Siwa. Medél kaman Idané. Tiulin Ida di akasa, nulung di segara dadi manik. Pasih. Pasih. Oh, itu? Kebos segara sing ada manik lah mati sananing bé mino di pasih. Oh. Wah, antas ngitung Ida Sang Hyang Warumu nunas Ida Betara Déwata Nalasanga pang sida nglebur manik di tengah segara. Oh, lantas Ida Sang Hyang Wisnu masrana don bingin. Don bingin lantas pat atene manik getar. Supak. Senjata Déwata Nalasanga sing idang nglebur manik keto saktin kaman Ida Sang Hyang Siwa. Don bingin anggon. Don bingin lantas. Disuka kelebur lantas Déwa Ratu. Lekad raksasa. Mas, manik ini dadi raksasa. Nggih, saudara critayang titiang mangkin niki Detya raksasa né lekad di alas. Dadi segara. Pak. Saksana. Di mau mas Detya niki. Gelur-gelur aku di jagat di Mayapada. Raup-raup, raup-raup, nakon mémé bapa. Bapa, mémé, nyén bapan ngong, nyén mémén ngong. Manusa, ané ada di jagaté nyén bani ngorang, nyén bapan ngong, nyén mémén ngong. Kéto yo, raksasa, di sini kan letak raksasa. Wasana Déwa Ratu raksasa sakti mawisésa. Dengeran mané keto. Nala kila dua. Yéki raksasa poingan ika. Keto, jeneng raksasa. Oh, raksasa nalih pis. Begitu lekad makan hari-hari nih. Nyang, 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 nyang. Bapa, mémé. Nyang, mémé, mémé. Paling dia mémé. Lahir hari-hari dekat dengan itu. Nyang, nyang, nyang. Ayo lu hari-hari dekat. Nyang, nyang, nyang. Bapa. Mémé, mémé. Bapa. Nyang, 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 mémé, mémé, nyonyo. Jadi mémé nyonyo. Kan nak nu mara lekad kan nagih nyonyo. Saksana. Bapa, nyén bapan ngongé, nyén mémé ngongé, manusa. Wala kena, wala kena lapak kane ngong babrek. Nyang, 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 gitu. Manusa. Nyén bapan ngongé, nyén mémé nyongé, nyonyok, nyonyok, mémé ngongé. Enak warahaken. Siapa yayah rena ingandika? Tekan nak, yang nak ada tekan nak nyonyok, nak nyonyok tu kéné kehidupan. Kalau pidan jani nak pemelen, Bu. HP jani penudan kalah nyonyo ben HP. Tapi mawen kita dajan umah, udah mara lekad, udah mara bisa megang HP kan paling ini nah. Blak, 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 sing makan kali HP yang ngeling gue ran, ba nyonyo nyak sing. HP ba nungil yo. Apa dalam dengan ibu-ibu ini nih, Bang? Memek, memek, pumping, memek, pumping. Itu. Wah. Bapak! Bapak! Mémék, mémék, nyén mémék, nyén mémék. Mémék, mémék, mémék. Nyén mémék yangé. Nyén mémék ngongé. Nyén mémék ngongé. Warahaken manusa maring jagat raya, yan tan sida kumatur, lah ketadang mangkin lawan ngong, palastra basmi buta pengantet kai balik. Bes lantang. Orang-orang nyén méméknya sing ada manusa paling orang kalama jadi kita artiné. Ayo, kio. Nyén mémék ngongé, yan tan warah. Tadah. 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 Gedang tadah. Gedang tadah. Sawiréh lekada ben don bini. Né suksman, jani makeber. Wih, yang rada. Wah, nanak raksasa apa yang nika? Lah makané kita mau siapa? Papan tem ibun tu. Lah, kumatura, makaning Siwa Loka Sang Hyang Siwa benang warakan. Kemo nyén cai, kemo, kemo, kemo ke Siwa Loka dipitakon nyén bapa wé. Nak to sanané urip di gumi né. Wah, yan semangka enak. Adi semangka enak. Yan semangkana enak. Oh, yan semangkana enak, jemujug tumiber maharuan dening Siwa Loka. Nak sakti raksasa bisa makeber. Wah, sing perlu meli tiket Garuda Airways. Wah, enak, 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 enak. Apa mandro? Sakanya. Sakanya. Apa, apa, apa? Buka celana. Tanyaan kalau kau meju. Saksana gitu kan raksasa. Saksana. Wah. Oh, adi cara pampang. Kéweh, ternyata kéweh ngalih gaé. Apa misi satu? Wah, tumiber maharuan dening Siwa Loka sira yang Raksasa. Raksasa bingan iku. Saya bipraya atangkil lawan Sang Hyang Siwa. Bipraya atangkil lawan Sang Hyang Siwa Dewang Ayo. Dewang Ayo. Siwa Loka. Siwa Loka. Saksana tumiber. Saksana tumiber. Wantian prapta makaning Siwa Loka. Wantian prapta maharuan dening Siwa Loka. Kénten sakti raksasa kaman Ida Sang Hyang Siwa. Boket nih. Oh, ceritanya. Mana melintang cepok boket. Ah, bener, ping telu, nah. Makin kita. Pakulun Sang Hyang Siwa, mau raksasa bipraya tetanya, wah, mijil pun Sang Hyang Siwa. Ah? Pakulun Sang Hyang Siwa. Pakulun Sang Hyang Siwa. Tangkila. Ngongatangkila. Lah tumedun Hyang Siwa. Lah tumedun Hyang Siwa. Ngong bipraya atetanya. Ngong buaya. Atetanya. Atetanya. Buaya atau tonyo. Untuk kan? Untuk kan? Kita untuk kan? Ngong bipraya atetanya. Oh, cukup. Cukup. Oh, lah, cukup apa ya? Ora. Weh. Cukup, eh. Ya, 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 ya. Aduh, jalane critayang titiang mangkin wus raksasa niki makeber di Siwa Loka, Sang Hyang Siwa tedun wus karena saturan Sang Hyang Kala. Inggih. Laksana mijil sira Sang Hyang Siwa lawan Dewi Parwati. Wari wijil sira Sang Hyang Siwa marwantane kunang Siwa Loka. Mijil. Genit cunguh ngonge. Galungan, galungan Hyang Siwa ngangsut. Nyerongket galungan. Sang Hyang Siwa cara bojog di alas kedaton. Bok, nyén ora dadi Sang Hyang Siwa. Busulona jeneng, eh? Angorin sing ada né, kita pakaian duri, sing ada pakaian apa, Bin? Pertanyaannya, original jackpot. Oh, aduh. Ya, orang yang batu mirah yang dong udah dong nyak mendek tuh. Nyak, dia sing yang siwa, sing siwa. Awalnya kita versi bondres, eh. Nah, karena satu, nih kita kapal, nih siwa, blolotan jenengnya. Lah, nak pesu. Sang Hyang Siwa pidan nak putih nih pidan. Tadi gitu. Pidan lekadné prematur. Gitu. Sing ada inkubator pidan. Man? Di Bonapi jang. Mawas-awas sira Sang Hyang Siwa menawi ada lauk-lauk kang ajak-ajak tumurun sira Sang Hyang. Ampun. Mawas, mawas-awas sira Sang Hyang Siwa. Saksi bisu. Sang biasa-biasa kena. Nah. Sang Hyang Siwa udah, adina anu nak kau, nyén kau gitu, bahasa Bali dadi, bahasa apa kena kiye? Oh, nah. Bahasa Inggris, nah. Why you this cherry? Yes. What happened in the Oh, this Siwa, Siwa Loka. Ada, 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 jatuh benyah sana tadi, benyah, benyah. Nah, kayak gitu bisa aja. Mawas-awas sira Sang Hyang Siwa tumedun mari wonten kunang Siwa Loka. Teduh. Nyang, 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 nyang. Nyang, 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 nyang. Meliwat ngomong dem si nyedet, ding. Jalan ci sing cocok nyedet. Dong si nyedet, oh ya, oke, boy. Jadi, kawin rabi ya Dewi Parwati, Dewi Durga. Itu betul. Iya, iya, Dewi Parwati puingane kelah, tumedun pepareng, lawan kakanda. Bantang gitu. Adi Dewi Parwati dia pesuang ibu dia. Oh, polos-polos itu caurin. Memek, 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 memek. Oné, oné. Oné, dadana, Ji. Yayi Dewi Parwati. Yayi Dewi Parwati. Lah, pepareng menjelawan kakanda. Hah? Ah. Muni ujan nak jalan tempat bojong. Kejam mikir. Dewi Parwati bojong ya. Sudah Dewi Parwati manali kalas kedaton. Ini tempatnya. Bojong. Parwati, lo Parwati, yang ke bojong dia, kedaton, kedaton, Dewi Parwati, lo Parwati, ada itu. Ini anak, ini angon kene, nih, angon bojong Ramayana, nih. Set, ini, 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 bojong. Bojong. Ini baru dong. Ini Dewi Parwati. Tahu. Kamu di Sang Hyang Siwa nih. Baunya nih. Ada kita? Aduh, dingin-dingin awak cangkirnya Dewi Parwati. Masa aja mau kurang aja, aja dongkang, didong, mereka kan ngoyo. Lanjut lagi, oh, kan anak kawan, nggak perlu bapak kan. Weh! Konek, lu ini lagi. Hadiah ngapa Dewi Parwati cukur lagi? Sana, ke rumah, sana. Adi Dewi Parwati, I Dewa. Ah, tumedung. Betul kan Dewa Siwa. Aduh, apa? Dewa Siwa, Dewa Siwa. Tumedung. Ah, lawan kakanda. Lah, tumedun poingan ika, Yai. Ayo, Ji. Bapak Deng, bunga malah nak lawak, Ji, lah, bunga. Liman nih, liman nih. Dewi Parwati, liman nih. Woi. Aduh. Nah, udah mau jadi bunga, nah. Pesu panganap. Hari Wijaya, kene nih, boleh kayak kene nih, mau. Impel. Ada ngaku Dewi Parwati buang. Si gendut. Mudra, mudra. Mudra. Kéné. Pesu nak ibu. Ari wijil, halus. Ari wijil. Ari wijil. Ari, ari, kenapa? Ari wijil, sira Déwi Parwati. Parwati. Mudra, mudra. Apa mah kita? Cuma Déwi Parwati né lén dong. Kita ada jadi kéné namanya lakukan. Main aku menengan. Lu ribut ya dari Déwi Parwati. Iya, orang majalan kéné majepit. Iya, sira Déwi Parwati kéné majepit. Oh, cocok. Kéné betul. Majepit né. Ah, majepit. Jadi gedé. Oh. Jepit, jepit. Apa kéngkén né? Yang majalan yang majepit. Ke majepit kan ke bawah kereta. Apa? Sang Hyang Lato-lato majepit. Nah, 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 kamu, kamu, nih. Nah, nah, bisa, kamu. Ah, tuh, baru. Kenyang, deh, kenyang. Ya. Kok kenyang nih sing yang kuat legu? Kenyang. Kenyang. Kenyang nyengkut. Singgih, kakak saya. Hei, Neng. Ati cek kembali. Ati, ati nyawa. Dua kilo, siwa mekekes. Ada yang bincang, ada yang itu nemu ngoyong. Inggih, kakak. Kakak Sang Hyang Siwa. Kakak tiang punapa? Kakak tiang pun. Lah, lestari anak kena. Lah, lestari anak kena. Lah, lestari anak kena. Lah, makan nasi. Lah, iya mawar. Apa orangnya? Ya, iya. Iya, kiano raksasa pedekatan gila. Ini ada raksasa teka main tangkil. Lamang ki ada tanya. Kita raksasa. Saya raksasa aja. Nyang, nyang, nyang. Cai teka mai bahasa Indonesia. Apa alih ci mai? Sing lagaé ci jumah cini. Ri wau karma sira Detya. Itu. Oh, raksasa. Sigra, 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 aela. Agia. Sigra. Beda motor tuh. Mong noro pawanehan sira Detya. Raksasa. Ada tanya. Ada tanya. Siapa bapan ngong mémén ngong? Siapa bapan ngong? Siapa mémén ngong? Apan Paduka Betara nguasai kanan jagat raya. Apan sira Betara nguasa jagat raya? Kan? Kan? Nah. Wah! Anu mejujuk medem. Megah mejujuk kowe kan itu. Udah, Déwa Sang Hyang Scooby-Doo ini. Enak-enak warahaken. Ora jani, raksasa apa kita? Déwa raksasa, Déwa. Apan mau ring swarga loka, siwa loka, tanano, detya, raksasa, manusa, déwa, asiung, macaling gitu. Mapan dini di siwa loka sing ada déwa, buta, raksasa, macaling. Lah makanya kita mau ke siapa guru lupakan tuh? Jedot di déwa doang nyén ramane déwané. Pungal siung to mangke kakayang perang. Pekatan caling déwané, kéné déwa. Saut. Ah. Ah, ngéng tancing. Saut. Wah, yan mangkano. Yan mangkano. Apan ngong meled lamakane mawruh siapa guru rupakan? Apan ngong meled lamakane mawruh sira. Oh, guru rupakan ngong. Lah mangké pungal siongo. Mangké pores siongo. Adi mangké pores tetep calingo. Mangké enak apungal siongo kowe nangko. Tetep ini saksana. Ya. Eh, sing caling cang. Sing caling nih. Saya gegian. Ada Dewi Parwati gegian nih. Jantan ano caling gunung buklu. Meceki ya tadi. Ah, tetep caling. Saksana, oh, apungal siung sira. Iya. Pekat bongci, pekat bongci. Caling apa? Sing, dek ketus caling kan. Top caling tak. Tuh, kurang ini. Ya, kita raksasa. Eh, déwa raksasa déwa. Oke. Lama kali kita mau rokok. Pang déwa nama? Merupakan to nomor pokoknya. Ramane déwa sih ada lim. Bapak to ulun Sang Hyang Siwa. Ande guru rupane, rupane déwa sih ada lim. Apa guru bapak déwa nih? Ibun to Yang Dewi Parwati. Nih, méméné déwa nih Dewi Parwata. Dewi Parwati. Ini Parwata. Mémé. Lain mémé ngomong. Jejak Dewi Parwati. Nana, gitu kan. Panak jak kena kan, aduh, sing dek malu ketemu. Sing dek malu dekat, sing ajak mémé, tumben ketemu ajak mémé kan. Mama. Mémé. Mémé. Aduh, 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 ada, Ji. Apa? Apa ada, Ji? Nganter pipin cangé kancing jaum. Misi kancing jaum nyonyok mémé. Incer péléng. Apa tuh? Cuma tuh kejadian. Kejadian rumah. Sing rumah aturan, nah. Layonglah nak luh di sisi cewek, kan BH sing dang meri pun. Lah, kan kini kan BH. Kata isang kengkuran pas makelo sing dang jak belas, mereka gepok-gepokan, gapak peteng tepek jauh. Siapa nih muka BH? Mending dong kancing. Lima oleh. Manis kancing paku. Nah, cering, cering, Déwa. Apa kranane aji? Weh. Ngono ngono kan? Pejalane cara alu betok. Apa matanian di ngulon bapan to? Ngadi nganika menadi korak detil. Apa kranane I Déwa lekad dadi raksasa? Anu mengaring aksara aji. Aduh. Mapan ditu ada sastra aji ning ngraosang madan Kala Tatwa. Brahman Atman Aikyam. Brahman Atman Aikyam. Atman manunggal lawan Sang Hyang Brahman. Atman manunggal sang dengan Brahman. Sangkanian rondon waringin sida mas lan sida kecunduk lawan bapan. Nah, ulian don bingin I Déwa ngidang kesupat lekad tur maning sida kecunduk lawan bapan. Oh, matanian mari kanang pitra yadnya, Sang Hyang Atma maka simbol. Rondon waringin sida nunggal lawan Brahman. Tuh, mapan andi ada upacara ngroras cara jani nganggon nak don bingin. Simbol Atman itu tuah don bingin. Sida nyikiang Atman tekening Brahman. Angkala pungal ikanang siun to. Apa krana caling Déwa ketep apa malu? Lah makanya sida kacunduk lawan guru rupakan to. Pangidang Déwa kacunduk sekening bapa. Loh, matanian makalan dening upacara pitra yadnya kadurin dening upacara matatal. Tuh, sangkale yang nuju nuju yadnya ngroras nyekak keraosan patut keduluran ban upacara matatal. Riasu wus paripurna ikanang yadnya, yadnya. Ikanang pitra yadnya. Suksmaning lamakana rikanang keluarga maring jagat raya, mangkana juga maring Siwa Loka, sida mapupul kunang keluarga, bapanta, ibunta, nanakta, kakiangta. Yén suba to majalan upacarané matatah to maning nyekah, pindan di kali kedituané sida Déwa kacunduk mawanan keluarga, ada i rerama, ada i pekak, ada i dadong, i kompiang, i kaki. Dijang mapupul lantas ditu, yén sing, sangih Déwa sing matatah, sing Déwa nyidang kacunduk ditu di swarga loka. Yan guru rupaka tan sida angadakaken ikanang upacara matatah. Nah, yén sing i rerama nyidang nyangih nu pianak. Riwekas palastra yatu jumujuging yama di loka. Pindan mati Déwa, yama di loka. Sang Hyang Atma Bipraya. Maring kawah candra di muka ngutgut bongkol tiing petung. Ditu Déwa Atman bapané Déwané di kawah candra goh mukané ditu makpak bongkol tiing petung. Apan darmaning putra dana ring rerama. Apan darmaning pianak. Maya utang kira rama. Mangkana juga rerama rena ring putra. Itu masih utang rerama tekén pianak. Sida paripurna pascat labda sida sidaning don kunan yadnya. Tuh, ngranang jani yadnya seput nunggil sida majalan labda karya ikang yadnya. Nanging, coba. Yadnya tan onang kecacapan kecapuh menawi siwak parusa amak prantya. Yadnya sing dadi dasar isining kenek. Munyi ané kasar-kasar. Ikang manah sakiti jati nirmala, maka sidaning karya. Dasarin ben keneh ané las carya suci ning nirmala. Dong ramang liu lahang, dong ramang magadang kalemah kapeteng. Angkala mula mayah utang kapining i pianak. Matatah mayah utang kapining rerama guru rupaka luhurné ada marupa pitra yadnya. Oh. Kadi asapunika Ratu Ida Dané sareng sami pamekas sané nyarengin rikalaning nangun yadnya pitra yadnya puniki dumugi antar labda sida sidaning don ten lali titiang déwék matur suksma ring krama banjar Tanah Pamekas majeng ring dané jero kelian adat Pak Tumirah suksma taler. Nedangang dumugi punapi punian Bapak jero kelian Ida Sang Hyang Parama Wisesa kabaos Sang Hyang Catu Sakti sampun tuni. Abesik lahang telu tekan, telu lahang enem tekan. Menika nggih, nggih, asapunika ngiring. Tiang dumugi benjang Negara Gunung margi antar malinggih ring rong telu, iringan sampun malinggih leluhur. Nggih. Cepokan mati ijuk Negara Gunung nggih. Yén masidan sadina-dina rapat antuk yadnya kabaos banten sai bahagia nuju renan purnama sebatas canang aseping sari mangda suéca leluhur icén pamargi. Riwastu prasida ring suning keluarga asa asih asa paras paros sarpanaya asing jinawi labda karya asing jinawi sarwa muku gemah ripah loh jinawi dirgahayu dirgayusa. Nggih, kadi punika, ledangan kirang langkung saya Mas Nampro sinareng antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.